Hello family members, apni khan sob bhal ase koina biswas ase. Aro aji bi ekta video loi kena ahi ase. Etu ki laga video ase koile, ketia moi khan laga baba ama muri jabo, bacha khan laga halat tu kinika thaki, etu olop share kuribole mon ase. Moi khan sob manu baba ama thaka time te tu ekdum khushi para moi khan baba ama logo khushi para bhat sat bi khai thaki, enjoy kuri thaki. Hoile bi moi khan ketia baba ama nathakibo, bacha khan tu tai khan laga halat tu bishi biya te jai jai. Etu para baba ama kiman jun etu video sai ase, I hope apni khan bi ekta lesson tu learn kuribo koina biswas ase. Moi khan ketia bhabi sabo, nijor laga ama baba muri jaile, bacha khan tu alag alag ghor te thakibole na jai jai. Kunba nijor laga khandan khan laga ghor te thakibole jai jai. Kunba manu laga ghor te thakibole jai jai. Etu time te para bacha khan laga future tu biya hoi jai. Etu khan laga family tu ketia baba ama thakishe, etu time te tu bishi shanti para baba ama logo khushi para thakishe. Hoile bi ketia ama baba muri jaishe, alag alag ghor te thakibole ulai jaishe. To etu last wala bacha tu etu duijun laga ghor te thakibole ani dishe. To ketia moi khan yate sabo, tai duijun para palibo koi kena loi kena education bi thik na di kena ghor te hi kam kuri thakibole dishe. Sabi, baba ama nathakile enika hoi jai. Aro bi ekta laga ghor te thaki dibole etu mota tu loi jai ase. Sabi, aro yate etu chokra tu etu duijun laga ghor te thaki dibole anishe. To etu duijun laga ghor te loa time te to bishi khushi para loishe. Hoile bi ketia ghor te thakibole dishe, tai khan laga jimja hi kuri thakishe. Bhat bi right time te nakhilai kena bishi dukh di thakishe. To yate baba ama khan kiman jun para sai ase, hosa apni laga bacha tu apni nathakile muri jaile enika hi face kuribole ase de. Aro yate tai khan laga khandan majot te maiki dangor wala tu etu duijun laga ghor te thakibole ani dishe. Hoile bi ketia tai duijun laga ghor te thakibole jaishe, etu time te etu maiki tu bishi diktar para thakishe. Kapra bhal lagabole mon thakile bi napari kena thakishe. Kintu tai kapra kinibole poisa bi nai to. Hosa nijor laga ama baba ke tu moi khan ki lagabole mon ase, tai khan ke kobole pare. Hoile bi ketia moi khan alag laga ghor te thaki jabo, servant kuri jabo, etu time te tu moi khan lagabole mon thakile bi kobole napari kena thaka bishi dukh te enika thaki. Etu para baba ama khan ahibi na, moi khan life tu thik safety te rakhibo. Isor ke jani kena, mutu kha, ram kha, talab kha, shikar kha, etu chari kena, Isor ke bisari kena, nijor laga bacha tu safety rakhi kena, moi khan eki logo Isor laga rasta te jabo to. Baba ama, apni khan etu video sai ase koile apni khan lesson learn kuribo koi kena biswas ase de. Apni thaka nai koile, apni nathakile family te biya hoi jabo de, rasta biya hoi jabo de. Etu para apni thaka time te para nijor laga bacha laga future tu bhal ke banai kena rakhi dibole try kuribo lage. Apni ram khai ase koile, apni mutu khai ase koile, apni shikar khai ase koile, apni biri khai ase koile, etu charibi na. Etu chara nai koile, apni muribole time napunche age te para muri jabo de. Etu time te para apni laga bacha khan tu rasta biya biya te jabole hi ulai jabo de. Etu para apni laga bacha morom thakile, ahibi na, Isor laga icha te thaki kena, Isor jani kena thaki kena, moi khan laga family bi baba aro ama bacha khan khushi para shanti para thakibo de koi kena etu kotha para janai di ase.